après-midi à toutes et à tous. J'espère que ça va bien. Le titre de mon texte, je pense que je vais vous le dire après en fait. Parce que maintenant j'ai envie d'écrire. J'ai envie d'écrire sur le mur et peindre mes idées. J'ai envie d'écrire quelques lignes, quelques vers oxydés. J'ai envie d'écrire pour libérer l'esprit afin de m'évader. J'ai envie d'écrire pour délider ces quelques mots codés. J'ai envie d'écrire pour crier, trier, marier chaque consonne, chaque lettre, chaque voix, chaque mesure afin qu'il résonne. J'ai envie d'écrire ces mots ancrés au fond de moi, pesant des tonnes. J'ai envie d'écrire pour défier ces froids silences monotones. J'ai envie d'écrire d'affilée, enfiler mes plus précieux mots d'affilée. Regarder droit devant, conscient de là où je viens pour bien mon faufilé. Dès le regard de ces gaillards en costard à l'écart de leur radar, je le dis en présence de vos regards. Oui, messieurs, mesdames, j'en meurs d'envie. J'ai envie d'écrire sur le buvard les traces de mon histoire. Renaître de mes cendres sans descendre et prier pour prier dans le noir. J'ai envie d'écrire dans l'or mes rimes et en couleur de l'espoir. J'ai envie d'écrire pour voler, décoller, voler avec les ailes de cet art oratoire. J'ai envie d'écrire pour que mes lèvres gardent connaissance. J'ai envie d'écrire afin de comprendre et soigner ma conscience. J'ai envie d'écrire et changer la mélodie de cette cadence. J'ai envie d'écrire afin d'accoucher mes rêves, mes cauchemars et mes peurs. J'ai envie d'écrire à tout ce qui compte énormément pour moi. Écrire en syllabation quelques temps, en laps de temps avec mes doigts. Entonner ce petit refrain, ce petit gimmick sans crier ma voix, sans plier mes feuilles en guise de connaissance et de la foi. Oui, messieurs, dames, j'ai envie d'écrire. J'ai envie d'écrire et écrire le nombre de mes normes, prescrire l'autonome de ma vie sans la vie des hommes. J'ai envie d'écrire mes propres règles, briser les limites, car je suis celui qui a trop souffert dans le silence. Alors je lutte. J'ai envie d'écrire en harmonie pour adoucir ce destin silencieux. J'ai envie d'écrire en parabole pour graver les moments précieux. J'ai envie d'écrire sous chaque pierre de la mélodie que je prédonne. J'ai envie d'écrire afin de vivre ma vie aux valeurs que je prône. J'ai envie d'écrire et contempler le soleil sortir de l'ombre. J'ai envie d'écrire, lui éblouir ses cœurs sombres. J'ai envie d'écrire embellir mes sentiers et ses désordres. J'ai envie d'écrire. Oui, messieurs, dames, j'ai envie d'écrire. J'ai envie d'écrire et crier le fond de mes pensées. J'ai envie d'écrire et crier ces mots sur vos mots. J'ai envie d'écrire, mais je n'ai plus le droit d'écrire en fait. J'ai perdu mon stylo. Quelqu'un aurait un stylo s'il vous plaît? Deux stylos? Non? Ok, je retourne en fait dans ma grotte. Bon après-midi. Comme ils viennent de le dire, je m'appelle Eunice Kenyamukisha et mon texte s'intitule « Les émotions dans tous leurs états ». Qu'importe les choses que nous voyons, qu'importe les rêves auxquels nous croyons, qu'importe ces erreurs que nous commettons et ces choix que nous prenons, qu'importe tout cela, la vie reste quand même un tourbillon. Il y a ces portes qui s'ouvrent et ne se ferment plus. Il y a ces potes qui partent et ne reviennent plus. Il y a ces cordes qui nous tiennent le cou, nous empêchent de respirer. Il y a ces hordes qui finissent par s'établir et arrêtent enfin de transpirer. Ce jour où tu croises l'amour et que tu le perds le lendemain. Ces moments où tu t'accroches tellement mais que tu finis par te couper les mains. Cette vie où l'histoire se répète tout le temps comme le triste sort d'un humain. Une histoire qui pourrait être la mienne, mais qui m'échappe en un tournement. Il y a ces souvenirs que l'on garde jalousement dans nos grimoires. Il y a ces sourires qui restent gravés au fond de nos mémoires. Il y a ces soupirs qui nous libèrent, nous rappellent que demain rien n'est acquis. Il y a juste beaucoup de choses auxquelles nous pensons rarement, mais qui représentent les moments les plus exquis. Un enfant qui dit ses premiers pas et fait ses premiers pas. Une femme qui tombe enceinte pour la première fois. Un ado qui tombe amoureux pour la première fois. Un homme qui entend pour la première fois son enfant lui dire « Papa ». Une surprise d'anniversaire qui fait chavirer le cœur. Un cadeau tellement minime, mais qui ajoute à notre vie de la splendeur. Un regard transperçant venant de la personne qui peint nos vies en couleurs.
une larme de joie chaque fois que nous nous rappelons de la grâce accordée par notre Créateur. Notre premier 10 sur 10 dans ce cours qui semblait tant compliqué. Notre première peine de cœur qui nous laisse briser et estomaquer. Nos rires hystériques partagés dans ce moment de pure folie. Nos batailles acharnées qui marquent toute notre vie avec une certaine mélancolie. La vie a ses hauts et ses bas, et nous trimballe, nous lâche, nous cale, puis nous largue sans vergogne. Mais comment ne pas l'apprécier quand je vois la chance que j'ai, tout en sachant qu'au début je n'en étais pas digne. Ces petits moments qui ne durent que quelques secondes, mais qui changent toute la donne, avec une larme au coin de l'œil, je les apprécie chaque jour et je remercie le Très-Haut pour ce bonheur crispé en icône. Échec, succès, sourire, souvenir. Premier amour, premier don de sagesse, premier projet pour l'avenir. Ces petits instants forment en nous une certaine mélodie. Ces petits instants font de nous ce que nous sommes aujourd'hui. Merci. Bonsoir. Le slam que je vais faire s'intitule Sans espoir. Un matin, un midi, un soir, et encore une journée de plus et le ventre vide. Enfants errants, femmes sans espoir, hommes blessés, l'avenir pour eux est un mirage. Et le temps passe, le temps file, le temps presse. Aujourd'hui, tout comme hier, je me suis réveillée, je ne suis plus princesse. Je ne pense qu'à une seule chose, me suicider, car j'en ai marre de cette vie de malheur, de douleur, oui, de malheur et de douleur. Tous les passants ne font que prôner la positivité et l'optimisme. Mais ce stade, je l'ai déjà dépassé, je m'excuse. Jusqu'à quand resterai-je toujours positive? Non, ce terrain, je l'ai trouvé glissant, irréaliste. Avant-hier, j'étais souveraine, mes sujets m'aimaient et me respectaient, mais la tempête de malheur ne nous a pas épargnés. Les miens ont abandonné, les uns partirent avec la tempête et les autres furent aveuglés. Ils ne savent plus ce que c'est l'amour de la patrie. Et le temps passe, le temps file, le temps presse. Chaque fois que viennent ces voix, chaque fois qu'elles viennent en réconfort, le sang bouillonne de l'intérieur et me plonge dans les profondeurs du jour où j'ai tout perdu. De ce matin d'horreur où, pour petit déjeuner, c'était des bombes et des pleurs. Chaque fois que viennent ces paroles, chaque fois que souvent d'espoir souffle de mon côté, je me demande s'il n'y a pas d'autre charge. Mais pourquoi rester positif si maintenant je compte en termes de décennies le temps passé sans aucune lueur d'espoir? Pourquoi? Pourquoi? Alors que le temps passe, que le temps file et que le temps presse. J'en ai marre de l'optimisme. Non mais à quoi ça sert? Je suis l'exemple vivant de la persécution. Mes yeux ont beaucoup pleuré tellement je sens les pleurs. J'ai jadis connu l'épanouissement, mais aujourd'hui j'assiste à ma fin misérablement. Ne me demandez pas de prendre courage, car en moi le désespoir fait rage, et l'avenir pour moi est un mirage. Le temps passe, le temps file, le temps presse, mais j'encaisse. Merci. Le temps passe. Je cours derrière mon ombre. J'ai grandi sans cesse, sans rêve, l'artiste voulait atteindre ses objets. Tif, je fugitif, je vis cette vie. Derrière ma tête, il n'y a que des canons, des fusils, des fardeaux, figurez-vous. J'ai tendu ma main, ils ont pris mon bras. Je voulais un coup, mais ils ont tout coupé. J'ai cherché à m'évader, à fuir ces visages en rage, à m'accrocher sur le plus cher de mes rêves. D'une histoire belle en brève, du berger au roi, de cet amour entre les doigts. On a brûlé mes feuilles, les survécus sont tombés une à une par terre. Je les ai vus saigner, je les ai vus pleurer, je les ai vus mourir dans mes propres mains, je les ai enterrés. Et j'ai tant crié au secours, mais personne n'était là. Dans cette forêt amazonienne, il n'y avait que des menuisiers qui voulaient mon bois. Et là je suis tombé, je me suis levé, j'ai soulevé ma croix, direction Golgotha. Plume, asile, plume, exil, plume, asile, que je demeure dans tes ailes. Plume, asile, plume, exil, plume, asile, que je demeure dans tes ailes. Entre deux voleurs, le marteau et l'enclume, je ne savais pas qui faire confiance et qui aimer et qui détester.
Je savais pas vers qui me tourner ou à qui m'excuser. Lors de nos prières, ils ont volé nos sandales. Ils ont été premiers à dire alerte au scandale. La vie d'un cadavre n'était qu'un dîner des cafards, et celle de mes frères était un vrai cauchemar. Il suffisait de tendre les oreilles pour entendre le bruit de la rue, ouvrir tes portails et voir ce que personne n'a jamais cru. Là où on a lancé nos flèches, c'était vers une cible de ténèbres, un apocalypse, un enfer qui se cachait derrière les mots du paradis. Alléluia. Plume, asile, plume, exil, plume, asile, que je demeure dans tes ailes. Ma plume gratte sans encre, je cours derrière mon ombre. J'ai grandi sans sève, sans rêve. L'artiste demeure, quoi qu'on dit. C'est à travers ces rimes et vers que je stagne. Grâce au slam, j'ai survécu et vécu des moments inoubliables avec l'OSS. Et aujourd'hui, ce brillant Stéphane Savchenique au slameur, BSS. Peu importe comment tu m'appelleras, ma plume me déterminera. Chaque matin, chaque midi, chaque soir, nous passons sur ces petits et nous nous permettons de les surnommer comme qui, à leur naissance, n'ont pas été surnommés. On les attribue des attraits, qu'ils sont des bandits, des voleurs, sans pourtant savoir leur portrait ou les origines d'eux, poursuivre ce profil. Ils sont nés comme tant d'autres bébés, à l'hôpital ou à la maison, à l'appui des sages-femmes. La vie les a poussés à lire toutes les femmes. Lorsqu'elles passent devant eux, une envie de vengeance les attaque. Ils n'osent aussi pas la faute de nos mères, nous étions tués les bénéfices comme des livres installés dans des bibliothèques. Et cela fait partie de leur lamentation de chaque jour. Ils sont fâchés de tout le monde, carton et emballage mal tendus sont leur demeure. Un sentiment de mélancolie monte lorsqu'on les voit le soir allongés sur les trottoirs. Dans leur conversation, les motifs ne sont pas les mêmes. En les écoutant, les larmes se mettent à couler seules. Un jour, une femme était en monde d'un petit gamin. Timon était le nom donné par sa mère. Il n'y avait pas de cause trop plus comme la guerre, mais le petit gamin fut abandonné au milieu de nulle part. Dans un sachet servant de conditionnement, dans cette passerelle qui servait de conjoncture entre le banlieue et l'orphelinat des sœurs miséricordieuses. Telles sont les injures qui côtoyaient chaque jour. Le fait d'être gâté ou chéri par une tierce ne procure jamais du bonheur. Le petit gamin fut abandonné au milieu de nulle part, dans un sachet servant de conditionnement, dans cette passerelle qui servait de conjoncture entre le banlieue et l'orphelinat des sœurs miséricordieuses. Telles sont les injures qu'il côtoyait chaque jour. Le fait d'être gâté ou chéri par une tierce ne procure jamais du bonheur. Ouais. Le monde a connu beaucoup de révolutionnaires. Pourquoi pas Timon ne pourrait pas l'être un jour. À son âge, il avait déjà tous les mauvais caractères, un sens qui n'est pas fréquent aux enfants de son âge. Un jour, Timon vit d'autres enfants dans la rue, lui aussi, voulant intégrer ce groupe. C'est à ce moment qu'il est devenu l'enfant de la rue. Donc, c'est pas tous les jours qu'on a de belles roses dans le jardin. Il est ce petit gamin qui est abandonné par sa mère. Ouais, c'est tragique. C'est tragique d'être abandonné par sa propre mère. Donc, essayons d'aider ces petits enfants que nous croisons en chemin. Merci. Mon texte s'intitule « Autrement ». Quand je me lève le matin, je dis « Seigneur Jésus-Christ ». C'est une habitude, je sais, mais elle est sincère, je crois. Je m'apprête à prier car lui entend ce que je dis. C'est à chaque fois dingue quand je regarde autour de moi. J'aurais aimé la voir en face, debout ou assis, peu importe la position. Je vais lui faire un slam, court et concis, lui faire ma proposition. Car autrement, je vais faire autrement. Avant que je m'en aille, je vais faire autrement. Créer ces mots qui me manquent. Autrement. Par où vas-tu commencer, chère Huguette, dis-tu? Mes respects, cher ami, je vais tout changer aujourd'hui. J'ai mes rêves qui se perdent, je vais tisser d'autres liens. Un peu nouveaux, un peu gênants, mais je m'en fous, je m'excuse. Je vais tous les saluer, leur faire une surprise. Je vais aller vers eux, tant pis s'ils me méprisent, tant pis s'ils me détruisent. Car autrement, je vais faire autrement. Je veux tous les réunir. Crésus, Job, ce sont tous des hommes. Je vais inviter sur scène galants et non éduqués et voir s'ils se supportent. Je veux leur apprendre à entreprendre et draguer comme il le faut. Je veux plus d'escroquerie et encore moins de viol. Je vais dire à mon prof de baisser un peu le ton quand il rabaisse nos efforts. Car autrement, je vais faire autrement. Je vais les traiter d'hypocrites si c'est vraiment le cas. Respecter ceux qui le méritent, je m'en fous d'être courtois. Quelle fille insolente, se diront-ils, je suis sûre. Mais pourquoi rester là si aucune nuit ne brille? Je vais parler au président, lui dire ses 4 vérités. Mais bien sûr, s'il en a, que le
puisse porter. Je vais emmener avec moi ces enfants démunis, manipulés, tout ce dont ils se fichent le portrait. Mais côté un nourrice, que tout se termine en beauté, car autrement, je veux rentrer chez moi. Enfin, je vais serrer la main de mon père, le regarder dans les yeux, lui demander si ça a été. Et je vais dire à ma mère que je l'aime et que sur moi, elle pourra toujours compter malgré mes promesses ratées. Car autrement, je vais faire autrement. Avant que je m'en aille, je vais faire autrement. Créer ces mots qui me manquent. Autrement, je vais leur faire un slam court et concis, histoire de faire encore briller cette lune au-dessus. Mais autrement, je vais le faire autrement. Merci. Le titre de mon texte est Expertise à nos ex. Je monte sur scène, dans l'arène, c'est moi la reine, je fais mon baptême, j'impose mon thème qui se résume en termes de je t'aime. Vers mon hommage à celui qui a mis du verre dans mon univers, vers versatile, vers volatile, vers intuitif, vers verdoyant. Je choisis des beaux mots, des mots pas monotones, des mots autonomes, des mots mirifiques, des mots démocratiques. Mon ressenti tombe à seul démocratie et même des mots gros comme des mots nullement. Salam à toutes ces personnes qui nous ont détruites pour qu'on puisse mieux se reconstruire. Un slam qui résonne de nos plus profonds chagrins qui sont devenus des souvenirs. Premier contact avec le monde, des sensations fortes. Premier regard, première relation et puis c'est la désillusion qui réconforte. Il paraît que derrière chaque prince se cache un crapaud. On veut éviter que cela se reproduise, on consulte même le tarot. Mais on vit, on rêve avant de crever, on expérimente ces relations brèves, celles dont on tire des brevets, ces relations qu'on invente, celles qu'on revêt, ces relations à mille revers, celles qui nous font perdre nos repères, ces relations que souhaitent pour nous nos pères. Si le grand amour ne connaît pas d'ex, c'est qu'il n'expire jamais. Et si nous avons tous un parcours, c'est pour apprendre à mieux aimer. De nos erreurs, on extrait des leçons. On apprend qu'il y a des phénomènes qui ne trouveront jamais une explication. Que dans toute chose, on ne peut pas avoir une part d'implication. On s'excuse, car on a compris l'importance du pardon. On remercie alors nos ex de nous avoir servi d'expiation, car aucune déception n'est éternelle. Elles ont toutes une date de péremption. On ouvre les bras à la personne qui nous est destinée et on fait taire le passé pour laisser le présent s'exprimer.